Ingorane zanshikiye jewe nari mfise urugo rw'iwanje mugabo kubera imvura yaguye igateza isanganya narabomorewe amazi aruzurana turabura iyo duca no kugira dusohoke habaye Imana niyo yadufashije n'ababanyi baje gutabara hamaze urukuta rumwe rumaze kuvako barasohoza abana bariko barareremba ku mazi. Nshuti namwe bagenzi ba Mabaye Media TV reka dusubire kubaramutsa ego nkuko tumaze imisi tubibabwira n'umubabaro mwinshi muri komine ya Mabaye kumvura yaguye igenekerezo rya 18 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2023 n'imvura yatumye abantu benshi batizabo baja kwa Kicumbi. Rero muri uyu mwanya nkuko mubibona turi kumwe n'umwe mu bantu imvura yononeye bimwe biboneka. Imbere yuko tugira ico tumubazije reka tubanze tumusabe atwidondore. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Mumeze neza. Ego. Byo kunda ko mutubwira akazina kanyu. Kazina kanje nitwa Nahaye Louise. Nahaye Louise, wewe tugusanze aha muri uru rugo ariko twarabonye ko hari ikintu cabaye mu rugo iwanyu. Woshobora kubwira abantu bakora kurikira Mabaye Media TV ingorane zagushikiye? Ingorane zanshikiye jewe nari mfise urugo rw'iwanje mugabo kubera imvura yaguye igateza isanganya narabomorewe amazi aruzurana turabura iyo duca no kugira dusohoke habaye Imana niyo yadufashije n'ababanyi baje gutabara hamaze urukuta rumwe rumaze kuvako barasohoza abana bariko barareremba ku mazi n'Imana rero yamfashije ndasohoka nja hanze hama kugira dusohoke hari abaje baratabara barazibura ibintu byazivye byinshi byaratwawe amabasa amasafuriya ibintu byo mu nzu impuzu z'abana nukuri ndacumbitse Imana imuhezagire wo bitaje musi aha mu Kabere niwe yancumbikiye n'ubu niho nsavye ndaro. Usanzwe ufise abana bangahe? Ufise abana batatu. Ufise abana batatu. Tuko turaraba aba muri kumwe ngaha tubona wogira wabagendana ubumuga bavutse bameze uku canke bamugaye bakuze? Urumva bavutse batameze neza ubwa mbere bavuka mbona bameze neza mugabo bakwija amezi 3 hageze igihe cyo kwicara bagaca bagira ubumuga bakaguma baribwa bigeze nkavuza naho navujije mu buryo nshoboye hama baciye byanka ko bicara nta numwe yicara arimwo urabibona barigwanya ngo bicare bikanka nguma ngerageza nari nsanzwe mfise ibyo bibazo nyene byo kumarama ndabicaranye mugabo Imana ikashoboza mu by'umugabo yari yansigiye nkifashishamo nkabafasha uko nshoboye none ubu rero amazi yaneye byose nibyo nahora ndabambika nibyo nabaryamika ko byinshi byabaye nabi ibindi byagiye. Ego muravuze ko ari iby'umugabo yabasigiye bisigura ko muri uyu mwanya two turavugana atamugabo mufise. Mbega umaze iminsi ngana gute ari we wenyene uriko ufasha kurera umuryango wawe? Jewe maze ikiringo kari imyaka 4 umugabo yitavye Imana. Imyaka 4 umugabo yaritavye Imana polisana. Rero uyu ni umuhungu cyane umukobwa? Umuhungu. Uyu nawe? Umukobwa. Uyu afise imyaka ingahe? Uyu afise imyaka 12 irenga. Hama uyu nawe muteruye? Afise imyaka 3 ntibanakwira neza. Afise? Imyaka 3 ibura. Bakunze ba Mabaye Media TV murumva ko ari ibintu bibabaje cyane kuba ufise ingorane z'aba bana muri ko murabona ngaha agacabaho ari imfakazi atamugabo afise yaritavye Imana amaze imyaka 4 umugabo yaritavye Imana hama imvura nayo igaca imugirira ibintu tuvuga ko bibabaje cyane biteye n'ikigongwe inzu yaraye umugabo yari yamusigiye yabomotse nko muko murabibona ngaha murabona ko ari ibintu bibabaje cyane. Mbega Nahaye Louise birababaje ariko kandi hari igihe dushobora gusanga hari umuntu akora kurikirana Mabaye Media TV akagira umutima w'ikigongwe akagira ico ashoboye gufasha nk'uwogira ico ashoboye gufasha yocisha uburyo bwiwe hehe? Jewe nimero yange yari mikashe ni 39 9 kandi 52. Wogira icyo ashaka gukora arashobora kumurungikira
kuri ako ka nimero ka limikashi kiwe avuze mwumvise ko ibyangombwa byose impuzu amakaye y'abana biga impapuro nyinshi byashoboye gutwagwa ubu ntabona ico ashobora kwambika abana ari uwogira gahuzu ari uwogira udufaranga yoshobora kuba arafashisha abantu bana mwumvise ko yatse icumbi udafise limikashi mugabo ashobora kugira ico ashatse guterera nta handi mwumvise nk'akanimero ka konti ari nko muri posta canke muri Copec canke handi hantu hatandukanye. Nari nariyungunganije nduguruza muri Copec narifise inimero 27 amazina ni Nahayo Louise ya Copec mabayi Nahayo Louise reka tugushimiye cyane ku mwanya muduhaye. Namwe murakoze cyane kunyiyumvira ko nari niganye cyane nihebuye. Murakoze cyane tunababwira duti pole sana byose nuko bigenda kandi nta kibera ubusa Imana ibifise ukungene yateguye ibintu. Ego cyane murakoze kuko n'udufaranga narifise nagurishije mu makara twese twazimanganiyemo muri iryo rere sino kugira ngo biherere aha ibyo kurya byose ibyo gufungura byose niyo byahereye. Bakunze mu Media TV turabasavye ufise umutima w'ikigongwe woshoye kuba ubonye aba bana bato nabo sibo bipfuje kuba bameze uku bipfuza gutambuka nkuko nawe utambuka ariko siko Imana yabishatse bo bari bafise ukuntu bipfuza kuba ariko byose murazwe bigirwa n'Imana. We rero ufise umutima w'ikigongwe uri kuratwumviriza umwanya n'uwawe reka tubandane tubashimira kandi tunabasezere twizere ko tuzoba dusubira murakoze cyane.